Uamungo dudagovi čularevči, očize mehšeči štuj makidasa, maktogiak zaki talarev adam, talev hečodi da dudakezecar. Tur adal nachatul ibati čoni, uruseni gishai mukan čularev, Шайт абаца курау мажун ватани, мурugin шобазда кинан чоларев. Дарвинил харбазда хаду ватани, халқунев ра халде бершезе хабе, Хесум мархабаца гукун ватани, табуялде усатлери лал'адин. Курал ни'мат хазе шукруха битун, Halakhi sharazul khabara injish Khaliqasi karalu sulazulgun Rakhabida inchel qangohu kanish Berhingin khinashul hisab habulev Sudiya unoshoda jekivi kinchev Juribu ginishel achkabi khalev Ohezul durus khidu dashim khalev Çagothi yaldasa munvakiyase Hessasi gihabun hukmu khotulev Durberal qanshulev lukbal shafulev Sholev hanze ilgaro soni utezev Rosal budun dibiridan digirusun Turjana zahanze çurun khaçalev Qalal qabur heçel xut isurarav Çuraraz giduye gurde bu khelev Ruqbatul çarbida hergit obitun Tadvosur mungitun dande bachinev Keragin undu zahat al keraza Kwaski bukine betin toparav Ara khadisa charitsa gikhan Qat ive wasize munhaduri lev Heneh sharma habun muntuwan khadu Mahrami yadudet ad'udi lev Rukhashul ahluya sverungi suhun Sabrut undu da kerala khinev Nakheusun harev safara khinev Hadur kharav dudet ad'udi lev Udun rusun ahlu hedin ruk agor Hanze'olo khaba sochu bachinev Bet erbokhtu hechev choloch sho hechev Shegimurek inchet ulal haburav Hanzemun git atqan unkhoyas kikun Inebhe chubachun maqrabat alde Maqbarat al abun rosabirugev Raqlu chokhoni jal khalas uzarav Khobilan tsarmuge bet abqaridab Rukhduye gihemi bukhun batilev Wakhun choda savgojaniv givehun Henim faraqat mun reqezavilev Reqeza bunduye qacharav lahdu Qanal git adetun sulahabilev Hanze'olo khabaz kormat sa'adin Khant adera khibant upakoselev Adezani gichan muhkan habilev Mukhant izavizet alqintsalilev Tolgo hazirun azdan degirusun Tuysegat habize zikru bachinev Hanze akhiralda fatihat amun Tqubayze habilev durguni sevish Wahjata shuro qaw'itz komun gitun Adamal qolal got adrusun inev Mawlaya salli wa sallim daiman abada